nggak sembuh-sembuh sampai dada sesak dan nafas terasa berat, stop, tahan sendiri. Saat lendir menumpuk di saluran nafas, tubuh memaksa batuk. Kalau dibiarkan, radang makin parah dan sesak makin berat. Bisa saat tetes minum, bantu atasi batuk dari dalam, bukan cuma meredakan mengencerkan lendir dan dahak, membantu buka pernafasan yang sesak, meredakan radang tenggorokan dan dada, cepat bereaksi karena bentuk tetes minum langsung diserap tubuh. Tidak bikin ngantuk, aman untuk aktif seharian. Jangan tunggu batuk jadi kronis sampai sulit bernafas. Stok bisa saat tetes minum lagi ready, tapi cepat habis karena musim batuk sekarang. Klik pesan sekarang untuk bantu hentikan batuk, kurangi dahak, dan bikin nafas lebih lega. COD tersedia.